Gdje ti je Draga Pop? Ti ovdje ko čovjek sad samo kad bi znao, mogo bi da zgaziš, vidi koliko je to lepo. Ma gdje da zgaziš se udaviš? Ni kume više nije. Da, to je super, to je naslov. Kako dobro, ta je sila. Pa još i ništa, to ti je ništa. Pogledaj ti ovo kako je ovdje natrpano, gledaj ovo. Jesi ti prebacila tamo ono što se da automatski drži ono balans belo? Ne, ja ne znam to. Jel ima nacrtano u levom uglu nešto? Ima sunce i jelka. Eto to. Aj prozišljamo, ali mi kamera šradi. Balansero. Ovdje Milena, sad stani da mu se sjaki. Pa šta ti, ja ga ne možem se drugi. Viš gdje mu je barža gore ostala. Ne mogu da verujem, znači šta je ovo? Odakle ovoliki led? Znači oko u filmu Stravi i užasa. Banatska strana, puna. Nekad bilo kamenje, a sad se ni ne vidi. Strašno. Pogledaj ledenice, koje su 100 sante, brate. Veliku grudvu snega vidjeti na Dunavu, ovo je strašno. To je Dunav. Brate slatki. Ptica leti.